Bersyukur kita kepada Ilahi akan dilaksanakan acara maulid Nabi. Maulid gadang di kantua bupati, dilaksanakan bana untuk kedua kali. Di dukuang panua de Bapak John Kennedy, sarato de Bapak Rahmat nan gagas sekali wakil bupati. Ele anggo ya anggo angai. Bersyukur kita kepada Ilahi akan dilaksanakan acara maulid Nabi. Maulid gadang di kantua bupati, dilaksanakan bana untuk kedua kali. Bapak JK Rahmat sangai luar biasa, pandape ulama baranan didahulukan nyo jurusan nan dirantaunya lawan bayo itu menandokan sayo sakato. Sadan siang nan bagbasi sa ciok bakayamnyo, sagalo balayo nagnyo jauh abatin po, nanikmaik tibo di padang pariaman nan ko. Nongga